Simplemente fue lo que pasó. Más o menos así. Yo tenía que llegar temprano, llegué tarde, Muy tarde. al otro día tarde. Y no podía ni hablar casi porque no estaba en buen estado. Entonces ella me dijo, agarra tus cosas y te vas de acá, no te quiero ver nunca más. Y hice esta versión, se la canté y me dejó quedarme. Ella necesitaba En vivo. Está de más. Siempre encienden en el agua. Me pierdo en la ciudad. Unpacking bajo la lluvia. Unpacking épico bajo la lluvia.
que diga está de más. Las luces siempre encienden en el alma. Te vi, te vi. Sí, paramos. Un puerto USB disponible. Ahí va. Ahí nomás.
No se puede conectar las dos cámaras por ahora. Tengo que cerrar el programa. Todo un inconveniente para configurar. Lo voy a sacar y poner. Así voy a conectar el programa. ¿Dónde podría conectarla? ¿Cómo configuro la cam? La cam. Ahora. Hay que esperar un minuto. ¿Hay algún impacto? Hay impacto. Para tocar rock and roll, todo lo que puedo sentir, todo te suena. Vamos a probar de nuevo. ¿Con qué se pone más despacio ella? Con el celular este. Bájale. Tenés que atender porque todavía todo para que no se moje. Ah, que no se moje el coso. Ahí sobre todo le puse. No, pero yo por la pared. Vení, mira cómo. Sí, ahora. Webcam 1 y Webcam 2. Ahora por lo menos hay dos webcams. Se ve que la otra es la nueva. La webcam sola. Esta es la nueva. ¿Está al revés? ¿Cómo que va a estar al revés? ¿Vino al revés? ¿Cómo que vino al revés?
No quiero nada que no salga mal. Van 19 minutos de unpacking. Un poquito más arriba. Está el modo espejo. Espejaime. Modo espejaime. Muy bien. Ahora vamos al... aquí. Metemos otra cámara.